Widder i un schön, dass ihr widder doa seid zu Cities Factory. Mir machen jetzt mol die Kupfer-Street doa hinten. Bis jetzt könne mer noch net so viel draus machen. Aber ich möcht unbedingt die Kabin automatisiert haben. Und das is halt immer so a Problem, egal was du machst. Es muss halt einfach immer. Da jetzt geht was. Jetzt kann ma da richtig durchballern. 200, Alter. Wahrscheinlich lauft jetzt da hinten noch so a Hamperer rum, der uns irgendwie blöd macht. Blöd machen möcht. Okay, da lauft einer noch rum. Aber den müssen mer jetzt machen, weil mir müssen dahinter, oder? Da bist. So. Hallo. Oder Nüsse. Barrel Nut. Okay. Die Frage is halt immer, wie fang ma an? Wo fang ich an? Wie fang ich an? Was für a Ding nemm ich? Aber da müssen mer jetzt mol gucken, wie, was, wo. Halt aa gern ziemlich nah am Boden bleiben, prinzipiell. Aber ich darf das da wahrscheinlich zumachen, oder? Weil ich das ziemlich sinnlos find. Fünf. Irgendwie so. So herkommen. So, gehn mer widder um. Erstmal das wegtragen, das wo mer so wegmachen können. Mich, na, hab ich dabei? Nee, hab ich net, oder? Doch, haben mer dabei. So, jetzt haben mer schon mal da a fette Fläche. Und jetzt können mer da richtig schön viere gehen. So, da is noch so a Ding. Gut. Das is so viel praktischer als wie zuvor. Mehr eigentlich so weit viere, wie's geht. Was is denn das? So. Jetzt sind mer da, das is mir wichtig, dass mer da schön her können. Genau. So is das gut. Da rüber. Okay, mir brauchen noch mehr. Ich denk, das genügt, was mer dabei haben. Braucht ma ungefähr nummer das Gleiche an Masse von dene Dinger. Mir haben zwar schon nah dran im Ganzen, aber noch lang. Ich will ja gern wissen, was das für a Viech is. Das fliegt da immer rum, aber ich hab noch nirgends irgendwie gesehen, dass das irgendwas tut. Außer dass das irgendwie mehr als wie rumfliegen. Schauen mer auf jetzt unsere Betonproduktion. Da lauft ja alles ganz locker flockig weiter. So mag ich das. So mag ich das. Wie alles richtig schee dahinlauft. Einfach mal mit die 160. Das kann so grad e bissel langen. Aber is ja Wurst. Hauptsach, unsere Produktion fangt an zu funktionieren. Wenn mir bloß en Bohrer, wenn du mal sagst, beim Eisen kenne mer nur en Bohrer hinstellen und do haben mer grad mal en. Der, wo direkt in der Naht is. So. Haben wir da noch einiges an Ding brauchen. Einiges. Bam, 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 bam. Fünf. Zwei kenne mer noch setzen. Musst dir mal vorstellen, wie wenig das jetzt war. Dass mer da jetzt halt das bissel da voll haben, haben mer da jetzt halt 360 Beton verballert. Wir haben noch nicht mal zu. Brauchen jetzt mindestens nur so 100, also 50, 100, keine Ahnung, irgend sowas. So, die Frage is jetzt halt, wie braucht mer was? Wenn mer jetzt mal kurz da, das da mal kurz herbauen, kann mer mal recht schön nachschauen, für was mer was braucht. Da braucht mer das dazu und dazu braucht mer das. Also braucht mer jetzt e Schmelze, die wo schon mal schmilzt. Eine Schmelze braucht mer. Das kenne mer schon mal weg da. Is da auch. Das wird dann von da oben angeschlossen natürlich, weil es is ja Schmarrn, wenn mer das andersrum anschließen dann. Irgendwann macht mer das anders, wenn mer dann Kohle und so, und dann kenne mer alles miteinander verbinden. Aber jetzt halt, dann kenne mer nämlich auch Kohlewerk da herbauen, eins, da eins hinbauen, da eins hinbauen, dass alles extra von da is, aber jetzt müssen mer's anders machen. Und dann kommt das hier. Wir haben ja nicht genug die. Haben wir Schrauben dabei? Ja. Hätte mer's doch stehen lassen können. Erstmal verstärkte Platten machen, weil wir die brauchen. Die Frage ist jetzt halt, wie viel Draht braucht man mir für e kW und wie viel gibt es aus, dass wir effizient da bauen? Das ist jetzt die Frage. Deswegen ballert man das jetzt erstmal her und schauen nach. So. Ich kann 15 pro Minute brauchen. Er macht 30, also kenne mer schon mal zwei von denen anfeuern. Das ist schon mal gut. Dann kenne mer da 30 raus. Und für Kabel braucht man 60. Ah ja. Ist ja schon wieder klar. Also wenn wir jemals so ein Boosting haben, boosten wir Kupfer. Müssen wir jetzt so zwei Dinger bauen. Was brauchen wir als Draht? Für die braucht man Draht. Dann müssen wir wahrscheinlich eine zweite Ader noch anschließen. Okay. Dann nochmal Konstruktor. Und da her. Und da her. Machen wir einfach wie hinten, nämlich das einfach ziemlich symmetrisch schon. Des. Un des. Un dann kummt do e schönes Öchchen hin. Ja. Nummer 3. So. Dann dän mer do. Ja, kein Beton mehr, oder was? Willst mich verarschen? Jetzt kummt der her. Okay. Un schun müssen mer mol zurück. Weil mer koi Platten mehr haben. Ei, ei, ei. So e Riesenplattform für so en kleiner Scheiß. Weiß gar net, sollen mer jetzt vielleicht weiter vierer bauen? Wart mol, wo is dann des nächste Kupfer-Ding? Ah, ich kann net Schwefel, so interessant. Do. Do hinten war, ah ja, okay. War schun wieder. Do hinten haben mer gesagt, dass des is. Dann einfach des do hinten vierer ballern, dass mer dann vorn des aa noch haben. Hä? Bitte sag, dass ich do hinten Schaum rein do hab. In dem Denken, also, ich hab's beim ersten Mal doch richtig gemacht, wo ich's eingelagert hab. Bin so doof. Ich denk mer schun die ganze Zeit, es kann doch net sei, dass mer bloß so wenig Ding haben. So, hab ich alles dabei. Stangen. Können mer aa noch e paar mitnehmen. Des schadt nie, wenn mer schun mol herfahren. Hä? Hä? So, des is nix. Auslassen. Ach, jetzt. Des war jetzt schun fast brenzlig geworden. Nehmen mer mol 100 mit. Hä? Is des voll? Oh oh. Des is schun voll, des eine. Boah, Container is schun voll. Ich glaab, do müssen mer bald nochmol aa eine bauen. Dass mer do vorn nochmol aa bauen. Ich hätt jetzt net gedacht, dass des so schnell geht. Des hätt ich jetzt wirklich net gedacht. Müssen mer aufhören. Des kann ich vor Runden net machen. Weil ich net seh, wie weit des Ort hier is. So. Wo sin mer dann do überhaupt? Vier. Des weg, des weg. Lauft der immer noch? Wie kann des sei, dass der immer noch lauft? Do e Stack eine do. Wie kann der immer noch laufen? Des is völlig unlogisch. Das is gut. Lass ma da nochmal kurz schauen. Von Kupfererz. Das muss irgendwo da sei. Da muss das irgendwo sei. Jetzt sieh ich da auf alle Fälle schon wieder e Schnecke. Okay. Also, was hammer gesagt gehabt? Der braucht 60 von Draht, der macht 30. Was braucht ma da? Draht und da Draht. Braucht ma da wieder en Defusionator. Ei, ei, ei. Wie is, dass ma jetzt halt en einzigen Kabel-Ding mache können? Weiß net. Das so sinnvoll is so. Kann ma so und so sehen grad. So, Nummer 3. Gut. Dann kommt da das schöne Kabel. Können ma grad net mehr viel bauen, weil ma jetzt erst mal nach hinten müssen dann. Oder? Eins, zwei, drei, ja. Müssen ma da oben noch bauen. Dann jetzt da her. Da her. So. Haben wir noch Ding dabei? Wahrscheinlich net. Schau mir grad net so an. Schwefel, Kupfer, Eisen, Eisen. Schaut net danach aus. Wenn ma wieder zurückrennen müssen, eh klar. Ich hätt eigentlich gern das Ding mal zum Laufen gebracht jetzt. Verdammt. Gehen ma da mal kurz her. Apropos, warte mal, braucht ma gar net. Das sind ja Dinger. Stimmt ja. Und einfach die abreißen. Okay. Jetzt sollten ma wieder ein bissel was haben. Dann gehen ma nach oben. Gehen ma nach oben, dann ma die Stromleitung wieder. Und dann können ma normal mal wieder anschalten. Die Frage is bloß, ob der das schafft. Ich glaub, dass die zwei brauchen, die Sachen. Ich glaub, dass mir jetzt halt wahrscheinlich auch mal einen zweiten brauchen. Das is widder was Nerviges, so. Jetzt. Jetzt hab ich koi Kabel mehr. Willst mich jetzt schon verarschen, oder? Weißt du, das is das Einzigste, für was du en Draht brauchst. Wirklich das Einzigste. Ich glaub net, dass der reicht für das alles. Das glaub ich net. Jetzt fangt der Bohrer an. Ich glaub, ich hab noch net einmal ausgewählt, was der machen soll. Nee. Muss ich auch noch kurz machen. Jetzt fangt das dann erst alles an. Aus Kupfer wird Draht, aus Draht wird Ding. Und dann wird der Strom ausgehen. Ich glaub, dass das nämlich alles ziemlich viel Strom brauchen wird. Brauch 17. Ja, okay, kann's schaffen. Grad so. Nee, nee. Na, 21 haben wir. Der macht jetzt auch, okay, es langt ziemlich gut sogar. Wenn's is, kann man sich da einfach mal nehmen, wenn's war. So. Produktionsline 1 steht auf alle Fälle schon mal. Okay, das is net so gut gewesen. Die einzigste Frage is jetzt grad, sollt man vielleicht festen Stoff, Brennstoff, Biomassenstoff draus machen aus dem, was er drin hat. Und halt auf alle Fälle länger. Wieder mal. War vielleicht nur so ein Ding. Lieber Kupfer oder sowas als wie anders. Okay. Uiuiui, das dauert aber bei uns echt lang. In der Zeit hätt man wahrscheinlich jetzt zurückgehen können einfach. Tät ich eigentlich gern 200 eine. Hey, ich denk, haben wir grad schon wieder 100 gehabt. Nein. Da hab ich mich verschaut. Haben wir grad mal 100 knapp zusammengekriegt, wenn überhaupt. Ja, schon wieder so viel Holz auch dabei. So, dann machen wir feste Ding. Bam. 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 Machen wir jetzt einfach mal aus dem, was wir können. Und dann schauen wir weiter. Als nächstes mal auf alle Fälle die zweite Kupferader da vorne mal schauen, wo die is, genau. Und die haben wir natürlich auch dafür, weil kompakt is alles, was geht, das is immer gut. Wenn ich net immer 10 Kilometer renne. So, die müssen jetzt dabei gelangen. Oder sind die jetzt mal da? Gut. Schaut schon lustig, schaut das aus, richtig lustig. Ja, jetzt wahrscheinlich die da müssen wir auch mal noch machen. Also müssen, die haben wir bis jetzt noch gar net. Weil, soweit ich weiß, braucht man net so viel Zeug. Was ich so brauchen, an Kabel in der Zeit. Und das kann jetzt mal da so dahin werkeln. da uff dem Ding ummert. Da sin noch irgendwas umm. Ah, da sin uff alle Fäll Schnecken un noch was. Also des mit dem Wechseln uff em Mausradl find ich immer noch mega gut. Wie schaut's bei eich aus? Klar. Habts jetzt die 100 durchgeballert wie nummer was. Die haben nur 39 un die. Ah, es wird Zeit, dass ma Kohle freischalten. Des. Da mol die aa noch her. Un du stehst du mol uff. Bitte. Ja. Wo des ausfällt. Brauchen einfach so viel weniger als wie die annern. Ich find die annern voll die Verschwendung, awwer was willst du mache? Irgendwie musst du se hernemme. Oder halt, irgendwie musst du des halt ausgleiche mit em Strom. Mir haben zwar mehr Strom, awwer brauchen halt aa viel mehr. Des is ja des. So. Ja, mol widder 200. Gehn ma nochmol hinter. Un dann gehn ma widder zum Plattform mache. Ich dät gern noch schauen, wo die Ding is, die zwette Kupferader. Die wo do hinten irgendwo is. Mache ma des do mol schnell zu. Des wollt ich net. 300 Meter in die Richtung. 200 Meter. Des is echt ziemlich. Ah, des is so e Scheißviech. Ich weiß net, ob ma des killen. Na, müsse ma's einfach mol probieren. Eieiei. Ich will ganz einfach noch umschießen. Jawohl. Alien-Organe haben ma jetzt gekriegt. Ja, ich weiß doch aa, dass ich 2 Stunden spiel. Ich hör doch eh gleich auf und spiel. Des muss do oben sei. Do is nummer eins weiter hinten. Schauen ma erst mol do uff. Oh, hallo, guten Tag. Awwer ich hoff, dass des uns gut geht. Do is e mega Platz für e Base irgendwie. Dass ma do uff irgendwie kommen. So, jetzt bitte net, dass des do oben is. Bitte. Na, Gott sei Dank. Hallo. Hallo, guten Tag. Do mol den Reinring do abbauen. Un jetzt kenne ma do mol. Schaut irgendwie giftig aus, ich weiß aa net. So, do hinten is e Schnecken. E Schnecke is do. Kann ma fast denken, dass do oben aa ene is. Die braucht ma jetzt mol kurz. glei mol do her. Miner. Dann die Nummer 4. Hallo? Des is a Problem, wenn ma do nix hat, was irgendwie so gheert. Kann des so owwehupfe? Ich weiß net, ob des so sinnvoll is. Wenn ich do jetzt owwehupf. Jetzt dann doch ganz schee weit owwe. Do kenne ma wahrscheinlich aa nirgends grad uff. Misst eigentlich net do außen rumlaufe. Schaue ma mol. Des is uff alle Fäll noch ziemlich viel Natur, die wo gecleart gheert. Un wenn ma des anschaut, is do noch Eisen. Des is gar net. Hey, des is uff dem Berg hinter uns. Des is ja mol praktisch. Awwer des braucht ma halt einfach überhaupt net do. Schaue ma mol, ob ma do. Okay, des geht sogar. Ich seh bloß immer noch net, wie weit des ich do owwe kann. Okay. So. Jetzt kenne ma des uff alle Fäll vierziehen. Des durch en Booweg durch is net, des find ich irgendwie unlogisch. Des möcht ich einfach mol e straight Ding do han, des wo normal do vierer geht. Do han ma eh schun bis do vierer müssen. Do is sogar zu wenig Ding dabei, zu wenig Platten. Ja, wo kummt des do her? Hey, wo kummst denn du her eigentlich? Hä? Hä? Spawnen do nei? Seit wann spawnen do nei? So, aber nei. Wenn do nei spawnen. Immer zu weit weg is, dann misst der do vorn. Das hat dann wieder sei. Oder? Hä, oder han das die, wo do oben waren? Das dät mich aber aa wundern, wenn die do vor mir runnerliegen daten. Hä? Kann net schon die zwo sei, die wo do oben waren. Aber ich fand das trotzdem e bissel unlogisch, weil die Platten han do hinten. Ja, so. Einmal hinauf. Plan mitnehmen. Ja, mal lieber e paar mehr mit. Un dann kenne mer do schon mal die Street bauen. Carving kenne mer holen. Do gern unbedingt das Ding noch fertig kriegen, weil eigentlich braucht mer bloß Carving dafür. Ich glaab mal, dass das die waren, die wo do oben beim Eisen eigentlich gewesen waren. Oder halt das Eisen protecten sollen. Aber net deren. So. Das lassen mer jetzt mal do so. Mehr kenne mer jetzt im Moment eh net machen. Dann schauen mer, dass mer do die Carving holen. Die kenne mer ja anscheinend straight mal raus. Steht das do eigentlich? 99 % effizient. 100 %. Ah, die brauchen bloß 2 Sekunden, deswegen. 2 Sekunden macht das aa Carving. So. Un schon hammer 300 dabei. Müssen mer zu den Schrauben. Einmal zu den Schrauben, bitte. Wahrscheinlich in der Zeit is aa so e Ding schon vollgelaufen von die Platten vorn. Ich glaab, mir holen uns jetzt vorn Platten. Weil das do lauft ja noch gar net so lang, deswegen denk ich mir schon die ganze Zeit. Wo hammer jetzt do Platten? Das do is nämlich schon voll. Alter. Gleich mal wegschicken, so viel Platten wie möglich. Ja, mal Platten auszuballern. Platten. Was haben wir dabei? Ja. 200. Schrauben hammer noch net mitgenommen. Stangen braucht mer noch. Platten braucht mer aa noch unbedingt. Sind aa schon voll. Hä, na? Warum? Ach, das sind die, die wo. War schon. Kenne mer gleich noch eins mitnehmen. Das brauch ich dann noch. Schrauben hammer net do. Was tu ich denn? Ja, mal e Packerl Schrauben mitgenommen. Das schaut jetzt mega cool aus. Das is richtig so wie so e Feldforscher-Ding. Do müssen mer hin. Do. Stangen, Schrauben. Platten. Teilmontage, oder? Milestone reached. More complex assembly of parts can now be automated. Project assembly parts can now be constructed and sent up via the space elevator. Note, project parts are too complex to produce by hand. Das muss mer extra produzieren. Das do kenne mer jetzt machen. Ich weiß noch net, für was mer das brauchen. Kann ich für den? Na. Okay. Den braucht mer für, ey, für die braucht mer bloß dies un dies. Das is ja das mega simpelste Ding überhaupt. Verstärkte Platten. Do braucht mer schon mal einen. Dann braucht mer wiederum für das wieder einen. Ja, das wird jetzt dann demnächst e fette Komplexanlag da. Hey, Dicker. Na, bist du aa mol widder da. Find ich awwer schee, dass du mol widder vorbeischaust bei uns im Ding. Wenigstens gefühlt, seit mir da e bissel weiter weggange sin, sin ein, zwei Viecher widder kumme, die wo weg waren. Da müssen mir auf alle Fälle erweitern. Awwer mir kann ma mol kurz schauen. Wie fett is der eigentlich? Geht der überhaupt irgendwo hin? Hey, wieso kann ich, ich kann net hinbauen, weil ich kä Zeig hab. Okay, is awwer fett. Des wissen mir auf alle Fälle schun mol. Fett is er auf alle Fälle, ja gut. Mehr kann ich grad net sagen. Wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo, lasst e Like da. Mir sehn uns beim nächsten Mol, wenn mir nur mehr Sachen bauen, die wo mir wahrscheinlich nur weniger brauchen. Awwer ich möcht unbedingt zum Kohleding kommen, also müssen mir en Weltraumlift bauen. Ja, des wird net dran vorbeiführen. Also dann, bis zum nächsten Mol. Habedere.